Так, де я вчора був? Вчора я був у гостях у керівника команди Богаткін Раллі, Богаткіна Гіор. Це така людина прекрасна. Боже, я не думав, що в мене буде колись даже досвід спілкування з ним. Постійно дивився його в інстаграмі, і тут попався Рілс, де він дріфтує на цьому симуляторі. Я ж теж захотів, спитав. 500 гривень приїжджай. Все, але я не думав, що це буде особисто він, і я буду отримувати уроки від чемпіона. Ну це просто, ну, взагалі, це не передається. Це настільки Така якась енергія крута, така. Я такий радий, що я вчора туди поїхав, що я. я теж пару разів я збирався туди і щось думаю, ну що там той симулятор, там якась ерунда. Це ж не машина, якби на машину назбирати там 10 тисяч на урок, О, то було б конечно, круто. А! Симулятор. А ніфігашеньки, Симулятор це ще та, ш... та штука. Я офігел як там тяжко. Я час не міг привикнути. І так я до кінця і не привик до дріфтової машини. Мені кажеться, що якби я час провів за раллі машиною, то мабуть, було б мені трошки краще. але... Ну, Я був дуже, дуже, дуже радий і довольний, що я туди поїхав. Георг просто він настільки класно все розказує, доступно, спокійно, з юмором. Ну, Це спішні позитивні емоції. Тут він ще тоже питає машини тобі показати. Звісно, показати мені машини. Ну, йолки, ну як же ж це, я не подивлюся на машини, на яких він ставав чемпіоном. Це просто. Це кайф, Самий чистий кайф. Так що підписуйтеся на його сторінку, підписуйтеся на YouTube. Буду дуже вдячний за всі підписки, за всі лайки, коментуйте. Я був дуже радий з вами поділитися своїми емоціями. Фу, Просто кайф. Кайф, кайфесний. Как? Ну, как Дистанции могут быть там, до 20-30 до километров на мире. В Украине самая длинная дистанция была 32 километра в Херсоне. Угу. А на мире есть даже 45 километров. Ну, Собьединное веяние требует дрифта. Да? А, а... Да. Времени, да? а вот э, про ралли я могу рассказывать часами больше. Вот, ну, у меня четыре машины. Но, ну, я обожаю моторы g 8 И звуки, и ну, 510 сил. да. Вот. да. Легендарная машина. Mm -hmm. Очень много пережила. Машина моего ученика. На этой машине сейчас выступает девочка. женский экипаж есть. Это такой же самый Ford, только с мотором чуть мощнее. Здесь двухлитровый 16-клапанный мотор. Mm -hmm. У меня двухлитровый 8 клапан Красота. Subar. Subar. Это топовая машина, это настоящий ролейный автомобиль, построенный в Финляндии, компанией Tommy Mäki и то есть, видишь, все карбоновое, ну, 320 сил, что-то ньютонов за 500, но полный привод, подвеска сумасшедшая. Каждый амортизатор стоит 5000 евро. Рулик на, на быстросъеме, да? было посадка круто каркас такой да? ну, все сделано эта машина ехала чемпионами выступала на чемпиона мира никуда не торопимся спокойно первая вторая третья да то есть почувствуешь машину чем выше цифра тем опаснее впереди поворот да? движения рухнули вот такие Машина очень быстро. Это топовая. Два. Один. Да. Сцепление топлива. Выжми сцепление. Вот. Вы вот. И нужден на газ. Нет, ты бросил сцепление. А -а -а. Ты же не наделяешь. Вот. И вот так вот с газом топлив если да, да. это да. там, там больше игрушка, а это профессиональный Не пытайся сразу нести. Правый три. А ты тоже так вот и по гражданке ездишь? Да. Ну, уже услышал 4, значит, торможение, а не четвертую передачу вот 90. 90. 90, очень круто. Вторая передача, вторая передача. Видишь? Скоро убиваю 80 км в час. Ты смотришь вот сюда. А смотреть надо даже вот туда. Вот ты вот здесь ага. уже глазами должен быть. Вернись и прыгай. Оп. Оп, и сразу поворот. Видишь? А в воздухе машину не поворачиваем. Да, очень приятно. Красавец. Три раза вылетел, ну ничего. Но как тебе радует? Ну, это тоже меня тоже радует.